Hola, en este vídeo os vamos a enseñar cómo renovar este mueble utilizando pintura a la tiza. Lo pintaremos de blanco y el resto de los elementos en varios colores. Añadiremos una tapa en el hueco superior que haremos con una tabla de palés y le colocaremos una bisagra. Terminaremos las puertas con unas tablillas antiguas que aportarán un estilo vintage al mueble. En definitiva, cambiaremos el aspecto en su totalidad.